Guys, स्वागत करता हूँ मैं आप लोगों को फिर से। मैं शिवाकर देवर्मा, आप लोग देख रहे हैं मेरा YouTube channel Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel। तो मैं आज आप लोगों को सिखाऊंगा कि YouTube का मोनेटाइजेशन कैसे अप्लाई करना है 2023 में। आप लोग कोई भी नया YouTube चला रहे तो आपका ये वीडियो देखकर कुछ सीख पाएंगे। वीडियो को पहले से लेकर अंत तक देखते रहना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। To khajani mari kiching song, tini ni topic hwnkha khai jeta 2023 o bomo hai khe monetization ni bagwi apply khlainai. Hwnkhe apply khlainani bagwi tamo khaina nangnai hwnkhe puila swkang chwng 1000 subscriber complete khaina nango. Hinkhe tei 4000 hours complete khaina nango. Hinkhe joto criteria complete wngkha hwnkha khai kaisa apply button mano, a apply button o thangwi chwng apply ma khaio. Abo norok jotono sai manna, baksa sai manya phano tongna. Hinkhe haidi aswk kokolok sana thangyawi ang norokno mobile screen o ri rinai je ang bobo hai khe apply khlainai. Hinkhe guys, screen record start wngwi thangkha, hinkhe ang yang kinara side o khai ri rikha, hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe tabuk ani YouTube channel o swkang thangnai, phaimani yagulo norok yango nukkhana yango je kinara side o khlaiwi S ni dollar, hinkhe aro earn hinwi nok nukkhana, aro click khaikha hinkhe oro apply ni button mano do. Hinkhe apply yang naidi ani joto complete wngjak, hinkhe oro o 1000 nangmani aro 6601 ang gain khaikha, hinkhe 4000 hours, publish hours nangmani o ang 4161 supungkha hours ta. Hinkhe tabuk hinkha khai tamo khainai chwng kaisa Chrome browser o chwng ma hablainai. Monetization khlaina bagwi Chrome browser o ma thangnai do. Thangmani yagulo hinkhe chwng tamo khainai oro YouTube hinwi chwng search khlainai, youtube.com ba www.youtube.com. Amo hai khe chwng ma thangnai. Hinkhe thana swkang no ang sana muchungo, oro o sob somoi no nwng desktop site khaisidi. Desktop site khaikha hwnkha khai a jaga o haino hai teisa swidi www.youtube.com. Amo hai khe swidi. Swikha hwnkha khai no ba www YouTube Studio, sign in ma thanai, sign in thaka hwnkha khai o jaga o continue o tola nok nukkhana, continue to studio a jaga click khaidi. Click khaikha hwnkha khai nai tongdi do norok. Hwnkha khai no omo hai khe show khlaina nini jeta channel hwnkha ani channel phaikha. Phaimani yagulo hwnkha khai tam khainani chwng o jaga o jeta o je S dollar aro o chwng ma thangnai, ang nono zoom khai phunukgano. O jaga o S dollar o chwng ma thangnai. Hwnkhe tei kaisa, mane monetization apply khaiya sini swkang chini bobo hai khe chwng video check khainai abo swkang nono phunugwi rwano, video swkang nini continue thangra di do. Continue thangmani yagulo nini jeta video nwng je dangmani a jaga o kunu copyright ba copyright strike toro tong. Abo swkang nwng jachai khe naidi, kwrwi hwnkha khai to kok kwrwi tong hwnkha khai tam khai nokno sawan do. Khe naidi, o jaga o joto video nwng check khainai do, omo hai khe check khainai hwnkhe ani to kunu copyright kwrwi hwnkhe kaisa kainwi bai kutam wngya, hwnkhe o jaga o chwng next khainai. Next khaiya kwnwi ang nokno kaisa phunugwi rwano, jeta copyright ama hai jodi tongkha hwnkha khai chwng bono editing ma khainai. Editing khaiwi nwng aro o cut ma khainai. Abo video nangkha hwnkhe ang next video nokno rwi rinai, tamni hwnkhe video kolok wngwi thangkha hinwi ang nokno abo phunukliya. Tabuk hwnkha khe o S dollar o ang click khainai. Click khaimani yagulo hwnkhe o jaga apply ni button mannai. Agio omo hai tongmani ya do. Agio hwnkha khai o jaga o ang no sawano plus swkang o jaga o verified khainani kaisa first step tongo, oro two step, three step tongo ta. Three step khe monetization ni bagwi, two step khe Google AdSense add khainani bagwi. Hinkhe obo first step hinkhe aphuru o mane dan wngjak mano ta first step hinkha khai. Hinkhe tabuk o jaga apply khainani bagwi hinkhe apply to the YouTube Partner Program hinwi chwng mano. Hinkhe tei kaisa nokno phunugwi rwano ang abo nokno phunuknani swkang, apply khainani swkang jeta ang ani Gmail o bo phaikha je apply khaidi hinwi abono nokno ang phunugwi rwano je o jaga o naidi apply to the YouTube Partner Program hinkhe oro nok nukha way to, hi Kokborok Hindi Tech Entertainment, way to go, your channel is eligible to apply to the YouTube Partner Program hinkhe o jaga apply button mankha. Hinkhe yang twi khe bo chwng thangwi mano. Hinkhe Ang ayang twi thaliya, tamoni khe chwng Chrome browser twi no jotoni best nwng chwng apply khaina bagwi hingkha khe Google twi, hingkhe ang oro tabuk apply khainai. Hingkhe ang oro click khainai. Click khaimani yagulo eko haino hai naidi. A step nono samani abo tongkho tabukbo. Hingkhe naidi oro first step ani eko start, abo bo start khaina nango. Hingkhe no second step ma khainai, hingkhe no third step wngnai. Hingkhe chwng tabuk first step swkang done ma khainai. Hingkhe start o click khainai. Start o click khaimani yagulo hingkhe naidi o jaga o ang nono kisa screen chim khe phunukgano. Hingkhe aboni yagulo hingkhe o jaga o kinaro naidi, ang zoom khai phunukgano nongno. O jaga o "I accept the best terms" hinwi nok nukha na, o jaga o click khaidi box o. Aboni yagulo hingkhe accept terms o click khaidi. Click khaikha hingkhe tamo naidi o jaga kisa load wngo, load wngna rwdi. Load wngwi paikha hingkhe naiko done chingwi thangkha. Chini first step chini done wngwi thangkha. Bujikha, first step done wngwi thangkha. Wngkha tabuk second step jotoni very important, obono kisa khel khaidi. Bomo hai khe chwng abono mane Google AdSense bai chwng link khlainai place swkang do. Aro se nini earning jeta thangnai hinkhe ba. Hinkhe orono chwng kisa uansuknani dorkar number 2. Hinkhe o jaga o ang tabuk first, o jaga start o click khainai. Click khaina swkang no sao norokni Google AdSense swnamjak tongkha hinkhe to kaham, swnamjakya hinkha khe o jaga o tamo khaina naidi. Start o ang click khai rikha naidi. Start o click khai rikha hinkha khe nono oro swngo do, no pori khwnai wan naidi. Oro swngo, "Do you have an existing AdSense account?" Nini AdSense account swnamjak toro tong, hinkhe o jaga o click khaiya kwnwi, "Yes, I have an existing account." Tongkha hinkha khe sakani, kwrwi hinkha khe no, hinkhe ba khe ba I don't know rwi mano. Hinkhe ang nono sai khwnari wan do. Ani Google AdSense account already no swnamjak. Abo swkango ani tei kaisa Kobor Hin Tech and Entertainment channel tongmani, abo ang phali rikha. Hinkhe a channel ni abono no ang a jaga teisa link khai rwnai. Tei kaisa ani Gmail abo Google AdSense swnamjak, a bai link khainai do. Hinkhe aboni bagwi hinkhe tamo khainai, o jaga "Yes, I have an existing account" no click ma khainai. Click khaimani yagulo hinkha khe o jaga continue click ma khainai. Click khaikha hinkha khe a je Google AdSense swnamjak bobo ani Gmail ID oro kwbangma tongo. Hinkha khe ang eko obo ani sdebbarma781@gmail.com. Hinkhe obo bai swnamjak. Hinkhe ani channel hinkhe to yango Debbarma, S Debbarma. Hinkhe ani already swnamjak ba. Hinkhe ang bo kunu khaina nangya. Just ang oro o accept association o ang click khai rwnai. Accept association o click khai rikha hinkha khe no naidi o jaga o loading na suru wngwi thangano. Hinkhe naidi o jaga. Hinkhe no o jaga norok nugwi mankha na, naidi o jaga redirect hinwi norok nugwi mankha na. Hinkhe bini sitino bo thangnai. O jaga naidi. Redirect wngwi tongo. Hinkhe abo kunu khaina nangya. Hinkhe tabuk eko choli tongo, choli tongo. Hinkhe khaino o jaga naidi. O jaga in progress wngnai do. In progress wngmani yagulo hinkhe abo done wngnai. Done wngkha hinkhe khaino chini monetization ni bagwi abo under review o thanai. Bujikha da? Hinkhe tabuk obo in progress wngjak. Bujikha? Hinkhe tabuk nokno ang email o bo twlangwi phunuknai, jeta message phaikha ang kha khaio. Kaisa tone khwnakha khorang. Hinkhe abo click khai thanai. Thangmani yagulo hinkhe o jaga sao, "Change to your YouTube payments details." O jaga phaikha, ani payment active wngjak, norok nugwi tongkha na o jaga bo active, hinkhe ani AdSense ID tei active wngjak, tei January 15, 2023 wono abo wngkha hinwi oro swio. Hinkhe tei kaisa ani jeta AdSense swnamjak, a jaga to thang, a jaga kunu OTP thaya, mail thaya. Hinkhe tabuk chwng tamo ma khainai, kisa wait ma khainai. In progress wngmani abo buphuru done wngnai hinkhe kisa der ghonta ba 2 ghonta chwng abono wait khaimani yagulo hinkhe tamo khainai abo, obo tamo wngnai jeta done wngnai. Done wngkha hinkhe khaino obo in progress wngwi thanai third step. Hinkhe khaino oro sao borok tamo tola khel khaidi o jaga o monetization ni bagwi borok sao o jaga o iko mention after video accept YouTube program, obo program borok accept khaikha hino nini channel, YouTube channel monetization wngnai tei congratulation message bo phainai. Hingke ta in progress wngjak, hingke tabuk obono tamo khainai ang refresh ma khainai. Refresh khaina bagwi ang refresh o rwnai. Refresh rwmani yagulo done da phainai nigana. Phaiya hingke to ang video skip khaiwi nokno ma phunuknai. Wait khaiwi. Hingke tabuk bo chini in progress nokho. Hinkhe ang nokno phunuknai je bobo hai khe done wngkha, done wngmani yagulo bobo hai khe monetization wngnai. Hinkhe norok sai mankha na, bomo hai khe apply khlainai. Hai kheno apply khlaio 2023 o monetization ni bagwi. Hinkhe tabuk ani o channel bobo hai khe monetization wngkha, abo norokno next video o phunuknai. Norok obo hai kheno ani YouTube channel nai tongdi, hinkhe norok nugwi tei sai manano. Omo hai kheno jeta monetization bagwi apply khlaio. Hinkhe tei kaisa oro doubt wngwi mano je Google AdSense swnamjak ya hinkhe bobo hai khe swnamnai. Aboni khetro bo hinkhe ang tei kaisa next nokno ang video nokno phunukgano, ta wanadi, norok obo hai kheno ano support khai tongdi ani o Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel no. Hai norok bai next video malai phinai, jotono no hambai. Bye.